Apa benda itu matriks BCG? Saya ada gambar bunga-bunga yang menarik dan indah. Jadi guys, matriks BCG kita lebih kurang keadaan dia macam ini. Halo guys, guys, kita jumpa lagi dalam video kita pada kali ini guys. Jadi apa kabar semua guys? Apa cerita? Apa cerita cinta kita? Guys. Nah, hari ini kita sudah sampai ke 3.1.3. Kan guys, masih ingat kita masih berada dalam bab 3 yaitu pemasaran. Oke. Kali ini kita belajar apa itu pendekatan strategik. Dan di bawah dia kita belajar matriks BCG dan SWOT dan ada lagi yang ini. Oke, apa benda itu matriks BCG? Oke guys, saya ada gambar bunga-bunga. Bunga-bunga yang menarik dan indah. Tapi, guys, gambar yang pertama ini ialah gambar bunga dan dia punya bunga itu sangat-sangat cantik, mekar seperti di taman, kan? Tuh, sedang ayu-ayu macam itu. Kemudian gambar yang kedua pula macam yang kering sedikit lah. Kering sedikit macam mau kering-kering sudah dia. Tapi masih adalah kelihatan apa itu? Kelihatannya oke sedikit. Dan yang gambar ini pula macam agak redup sudah guys. Kan dia punya daun-daun pun macam sudah tidak berkembang lagi. Jadi apa kata tidak wah. Dan yang terakhir guys, yang ini alamak ini guys macam yang segala dia punya batang bunga dia pun sudah kelihatan macam kelam sudah lah guys. Macam saya sudah mau cakap lah. Jadi guys, matriks BCG kita lebih kurang keadaan dia macam ini. Macam maksud dia tuh begini guys, kalau bunga yang masih cantik lagi tuh kan masih berkembang lagi, apa yang kita perlu buat? Tidak payah siram. Kalau kau tidak mau siram mati lah guys. Masih teruskan siram, kasih bajak-bajak dia, kasih buka dia punya rumput, begitu supaya dia terus berkembang dan dia akan terus mekar seperti mekarnya hatimu. Dan kalau kita ada bunga yang macam ini guys, macam yang dia masih hidup tapi macam yang sudah dia punya bunga ini, apa kamu perlu buat? Perlu siram? Perlu bajak? Perlu. Jadi maksudnya ini kita kena ambil perhatian sedikit sebab dia macam mau layu-layu sudah ini tapi masih ada harapan. Kemudian yang ini guys macam mana? Saya rasa ini pun kalau berhabis jaga betul letak di tempat yang tidak kena matahari direct, saya rasa masih oke nih. Kan batang dia masih lagi jauh-jauh bah. Bunga dia aja yang terus sedikit lah. Masih boleh diselamatkan, masih lagi ada harapan untuk menjadi bunga yang berkembang seperti ini kah atau boleh jadi seperti ini kah? Tapi kalau yang ini guys, dia sudah macam kering sudah, batang daun dia semua sudah kering sudah. Saya rasa lah guys ini macam yang susah mau cakap lah kan. Jadi ini kita coba juga untuk siram-siram dia, kita coba juga untuk kasih bersih-bersih dia, kasih bajak-bajak dia, tapi bersedia untuk mau buang lah, bersedia untuk mau potong dia kalau memang dia tidak akan jadi sudah. Jadi guys, matriks BCG ini kaitan dia ini ialah dia meletakkan perniagaan kita di 4 keadaan. Sama ada perniagaan kita itu berada di sini atau berada di sini atau berada di sini atau berada di sini. Kalau perniagaan kita berada di sini, apa yang kita perlu buat? Kalau perniagaan kita di sini, apa yang kita perlu buat? Apa tindakan yang perlu dibuat supaya dia mungkin boleh jadi macam ini? Kalau perniagaan kita begini, apa pula tindakan yang dibuat? Dan seterusnya begini. Oke guys, jadi matriks BCG ini, ialah pemetaan. Pemetaan maksud dia macam yang kita letakkanlah kita punya keadaan perniagaan itu di 4 kategori. Tapi berdasarkan kadar pertumbuhan industri,
dan share pasaran syarikat. Apa itu kok ada pertumbuhan industri? Maksudnya perniagaan kita itu masih boleh berkembang kah tidak? Masih boleh menarik pelanggan kah tidak? Jualan dia. Dan share pasaran syarikat maksudnya ialah seberapa ramai pelanggan kita, seberapa ramai pengguna kita. Jadi kesimpulannya, matriks BCG ini ialah matriks untuk kita mengkaji di mana letaknya perniagaan kita. Adakah di keluaran bintang, keluaran tanda tanya, lembu kontan, atau anjing? Adakah bunga kita mekar dan berkembang jaya, atau mau KO sudah, mau kering-kering sudah, atau hampir-hampir tidak harapan, ataupun memang tidak harapan, game over. Itulah tujuan matriks BCG dibuat. Kalau kita sudah tahu, Allah bunga saya begini keadaan dia, karena rajin siram. Kalau bunga kamu macam ini, kasih tempat dia di tempat yang lindung dulu. Nanti kalau dia sudah segar, oke. Kalau bunga dia macam ini, takkan tidak mau siram, perlu juga siram. Maksudnya tindakan kita bergantung kepada keadaan bunga itu. Dan kalau sudah begini, macam tidak apa, sudah buang saja. Oke. Jadi sekali lagi saya ulang, matriks BCG ini ialah pemetaan atau kita mau letakkan kita punya perniagaan di kedudukan mana. Kalau di keluaran bintang, oke, apa tindakan kita? Nanti kita belajar apa dia punya sini. Kalau berada di keluaran tanda tanya, oke, apa perlu kita buat? Lembu kontan, anjing, apa kita perlu buat? Oke, jadi jangan heran dengan dia punya terms ini. Ini diambil dari orang putih punya terms ini. Keluaran bintang lah, tanda tanya lah, lembu kontan, anjing. Oke. Tapi dalam pemeriksaan kamu kena wajib tulis ini. Jangan pula kamu pergi lukis bunga begini. Ini saya punya penerangan saja. Oke. Jadi di sini nanti dalam nota kita nanti di bawah sini kita akan diberitahu apa yang kita mau buat kalau kita berada di sini. Apa yang kita perlu buat sini. Contohnya macam ini. Kalau katakan kita ada beberapa perniagaan lah kan. Katakan tiga perniagaan. Jadi yang perniagaan pertama, cari di mana kedudukan dia. Oh, perniagaan saya yang ini berada di sini. Oke, apa yang saya perlu buat kepada perniagaan itu? Oke, perniagaan saya yang kedua berada di sini. Apa yang perlu saya buat kepada perniagaan ini? Dan ada pula perniagaan saya yang berada di sini. Oh, ini macam yang tidak harapan lainnya. Tutup jala itu. Contoh macam itu. Oke, jadi kita tengok apa ciri-ciri setiap satu, apa tindakan yang perlu kita ambil dalam setiap kotak yang ini. Oke. Yang pertama ialah keluaran bintang sini. Kalau perniagaan kita berada di sini, oke, apa? Keluaran ini mempunyai kadar pertumbuhan yang pasarnya tinggi, double tinggi, dan share pasaran yang tinggi. Oke. Maksudnya macam ini. Ini mewakili kadar pertumbuhan kan, kadar pertumbuhan pasaran dia tinggi. Keluaran bintang memang tinggi lah, tuh tinggi, dan share pasaran dia pun tinggi juga. Jadi bila kamu membincangkan poin yang pertama, rujuk saja dalam jadwal yang ini. Sebut, kadar pertumbuhan pasaran bagi keluaran bintang adalah tinggi. Dan share pasaran bagi keluaran bintang juga adalah tinggi. Itu cara dia untuk menguraikan dia. Oke, teruskan. Keluaran ini juga mempunyai potensi berkembang dan daya saing yang sangat tinggi. Daya saing yang sangat tinggi. Oke, maksudnya kan kalau keluaran kamu di sini, perniagaan kamu di sini, maka kamu punya potensi untuk berkembang sangat-sangat maju, sangat-sangat bagus, sebab kan bunga tadi itu, sangat-sangat tinggi dia punya kemungkinan untuk dia berkembang lagi, mekar, masih oke. Oke, keluaran ini memerlukan pelabuhan secara insentif dan selektif, intensif maksudnya tambahkan lagi dia punya promosi, tingkat lagi dia punya quality, sebab dia permintaan dia sangat hot jadi lagi kita perbaiki, lagi orang akan membeli. Oke, itu maksud dia. Jika keluaran ini merosot, keluaran ini akan menjadi keluaran lembu kontan. Oke, kalau katakan keluaran ini tiba-tiba macam yang tidak berapa sudah kan, kalau dia menurunlah, dia akan menjadi lembu kontan, yaitu kadar pertumbuhan dia macam rendah, sudahlah, tidak sudah terlampau ramai yang membeli. Tapi share pasaran dia yang dulu punya pembeli masih lagi pakailah.
Jadi masih lagi tinggi punya kadar pelanggan yang sebelum-sebelum ini. Cuma yang pertambahan itu agak kurang. Nah, oke, itu ya lembu kontan. Oke, jadi tengok. Bila di keluaran bintang, ini dia punya huraian. Oke. Kemudian kalau keluaran lembu kontan, keluaran berkeuntungan semasa, keluaran ini ialah kadar pertumbuhan pasaran rendah dan C pasaran tinggi. Oke. Yang nomor 1 ini macam mana mau hurai? Ini apa? Untuk keluaran lembu kontan, kadar pertumbuhan pasarannya adalah rendah. Sebut janina. Sementara itu, C pasarannya pula tinggi. Jadi bila membincangkan dia punya poin pertama, cara dia ialah rujuk Nina, sebut dia rendah kalau rendah, dan C pasaran tinggi. Itu ialah lembu kontan. Oke, kita tengok poin yang kedua. Keluaran ini telah menembusi pasaran dan mempunyai kedudukan yang stabil dalam pasaran dan hanya memerlukan sedikit pelaburan. Oke. Maksudnya kan, oleh karena share pasaran dia ramah sudah pengguna Kalau saya boleh bandingkan mungkin keluaran itu kan, contohnya kalau shampoo lah, ini contohnya shampoo yang ramah sudah pengguna jadi kalau katakan pertambahan orang membeli dia pun kurang, tapi dia memang sudah lama digunakan. Jadi share pasaran dia masih tinggi, masih lagi ramai yang menggunakan produk ini. Ini dipanggil lembu kontan. Oke, keluaran ini menghasilkan uang tunai yang diperlukan, untuk membiayai keluaran-keluaran yang lain dalam portfolio. Oke, oleh karena keluaran lembu kontan ini kan masih untung, sebab dia masih banyak pengguna Jadi keuntungan yang kita dapat sini mungkin kita boleh ambil, kita boleh gunakan untuk membantu produk kita lain ataupun keluaran kita lain yang mungkin berada di sini mungkin berada di sini. Itu maksudnya ini. Oke, boleh membantu. Ini menghasilkan uang tunai yang diperlukan untuk membiayai keluaran-keluaran yang lain dalam portfolio. Mungkin kita ada beberapa keluaran, jadi keluaran ini mungkin masih oke, jadi masih dapat untung, sedangkan yang lain tidak dapat untung. Oke, tolong itu. Oke, yang seterusnya ialah keluaran tanda tanya. Oke, apa itu keluaran tanda tanya? Oke, ya tengok. Keluaran tanda tanya mempunyai kadar pertumbuhan pasaran yang tinggi dan share pasaran yang rendah. Oke, di mana kita boleh mengurai poin yang pertama ini? Oke, macam saya sudah katakan tadi di sini. Ini. Keluaran tanda tanya mempunyai kadar pertumbuhan pasaran yang tinggi. Ini dia tinggi. Oke, tinggi. Dan mempunyai share pasaran yang rendah. Itu poin yang pertama. Oke, poin yang kedua apa? Keluaran ini memerlukan banyak sokongan keuangan untuk mengalahkan share pasaran, tapi potensi keluaran belum diketahui. Oke, maksudnya kan kita kena rajin untuk mau kasih promosi dia, mau tambah pelaburan untuk mau kasih aktif dia balik supaya dia akan berkembang. Ini maksudnya ini memerlukan banyak sokongan. Oke, karena buat banyak promosi, karena perbaiki kualitas dia. Maksudnya duit kita akan gunakanlah banyak sokongan dari segi keuangan untuk memperbaiki kualitas dia. Untuk mengalahkan share pasaran, tetapi potensi keluaran belum diketahui. Walau macam mana pun kita sokong dia, kita belum pasti macam mana. Kemungkinan dia oke, kemungkinan dia tidak oke. Oke, ini maksudnya yang poin yang kedua ini. Ketiga, peniaga perlu mentakrifkan semula peniaganya untuk meningkatkan kekuatan pesaing. Kekuatan bersaing. Maksudnya kan produk itu mungkin kamu ubah, kamu mungkin inovasi dia sedikit. Itu perlu duit itu. Maksudnya perbaiki itu produk lah. Perbaiki supaya masih dapat bersaing dengan yang pesaing-pesaing lain. Oke, tapi itu memerlukan keuangan. Itu ingat, keluaran tanda tanya ini dia perlukan sokongan keuangan untuk mengubah sesuai, menginovasi, memperbaharui keluaran tersebut. Dan mudah-mudahan dia akan berkembang lah. Dengan usaha strategi yang baik, keluaran tanda tanya boleh menjadi keluaran bintang. Kemungkinan dia boleh menjadi keluaran bintang. Ini kalau kau habis tolong Nina kan produknya walaupun tidak berapa, mungkin dia akan jadi keluaran bintang.
Kalau ini berhabis, kau siram-siram, kau jaga dia balik, oke, kemungkinan dia akan boleh berkembang seperti sedia kala macam inilah. Oke, itu maksud dia. Oke, dan yang terakhir, keluaran anjing atau lemah. Keluaran anjing mempunyai kadar pertumbuhan pasaran yang rendah dan share pasaran yang rendah. Oke, boleh dilihat sini. Nih. Kadar pertumbuhan rendah. Nih nah. Dan share pasaran pun rendah. Nah, itu poin pertama. Kadar pertumbuhan pasaran bagi keluaran anjing adalah rendah dan share pasarannya juga adalah rendah. Nah, itu cara mengurai poin yang pertama. Oke. Keluaran ini lemah dan potensi untuk berkembang adalah rendah. Oh, bunga tadi itu kan. Macam saya sudah mau berkembang bah. Kau siram kau kasih bagus dia pun kemungkinan dia tidak akan hidup sudah bah. Keluaran ini memerlukan banyak menyelidikkan pembangunan untuk bersaing dalam pasaran. Oke, R&D ini guys bukan calang-calangin ya. Banyak dia mau pakai nih. Maksud dia kan, nah dia perlukan cost yang tinggi untuk mau dihidupkan. Nah, jadi keluaran ini mempunyai dua pilihan untuk sama ada menambah pelaburan agar dapat pulang modal. Nah, maksud dia kan berusaha untuk sekurang-kurangnya dapat pulang modal pun tidak apa. Jualan dia itu ngam tidak rugi tidak untung. Itu maksud dia pulang modal bah, break even point. Syukurlah. Tidak dapat untung pun modal itu dia punya cost karena tutup. Nah, itu maksud dia pulang modal walaupun tidak untung. Atau kalau memang tidak beli sudah betul pakai, potong itu bunga buang. Kau mau tanam lagi tidak boleh tumbuh sudah, kau ganti yang lain. Nah kan, jadi ini pun macam ini. Mengeluarkan keluaran ini dari pasaran maksud dia jangan jual lagi lah, jangan lagi kasih keluar itu produk. Oke, tutup dan mungkin boleh mencari alternatif baru untuk mengeluarkan produk-produk yang baru. Oke. Jadi guys, hari ini saya sudah bincang apa itu matriks BCG. Oke, mana-mana yang kamu kurang paham, boleh ulang balik video ini sambil rujuk-rujuk juga dalam nota atau cari info tambahan di internet pun tidak masalah. Oke, jadi sekian untuk video pada kali ini. Semoga kita berjumpa dalam video yang akan datang. Oke, untuk topik yang seterusnya pula. Oke, jadi terima kasih sekali lagi. Selamat belajar dan bye-bye.